Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan padumat sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at alam mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo,
hindi man ako gwapo. Serbisyo asin reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Liz Manlapas, Kapos Abalon, Sir Cassie William, kay Ma'am Mercedes Perez, kay Ma'am Rica, kay Boss Ato Kabigaw, sa mga atab na nakatutok sa tuya ngunyan, good morning. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Martes. At sa 24 na kita kang bulan na September taon 2024. Pangduwang aldaw ngunyan kang nationwide transport strike. Pero digditabi mga tugang sa probinsya kang Albay. Kay man po mati ang transport strike ta, normal man ang biyahe. Kaya lang may suspension baga sa klase. Online. Kaya sa mga estudyante hanggang ngunyan daing klase. Yo. Patururog-turog sana muna. Nag-araga ki KML. Sa mga estudyante naman, imbis na mag-review, oto, kapot cellphone na mga estudyante ni nag-araga ki KML. Grabing kakaduridot kan cellphone. Oy mga tugang, sabayan po nindoan sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Ma'am Elena Valenzuela, good morning. 2 oras kita magure-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana po sa satuyang palibot. Siyempre sa mga nagkakalapuyan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. September 24. Maligayang happy birthday! Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, naman pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Da man po na ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pagkikidumamay, sa may mga kasakitan. Parahay na tabi kamo ha, parahay na kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na. Amen Lord. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman na aldaw na itinaom mo sa lambang sa saro sa muya ngunya. Bala ka na tabi Lord ha. Igabay mo po kami kan sa muyang mga gigibuhon. Tangani po day kami magkasala sa muyang kapwa and magipong sa saimo. Yo. Bahala ka na Lord. Salamat Lord. Thank you Lord.
We love you, Lord. Sige po mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan, kansamoy ang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre tabi, mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Sin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Oh, good morning man kay Ma'am Joy Cargullo, kay Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin, Ohayo gozaimasu. Ingat tabi permi, gari malipot-lipot na dyan. Gari nagpupuo na tabi ang lipot. Yung manampig po problema digdi sa may parting Bicol area. Tapag puminundo na suhabagat, palaog na suamihan. Maray ko pag amihan tamalipot lamang ang paros. Kaya lang pag amihan mga tugang, sapul kita kan mga bagyo. Digdi sa may parting Albay Bicol area. Pag nag-aamihan, maray ko tabi bus ato kung makusog sa napermi ang habagat, tapig tutulak ang bagyo paluwas sa Philippine Area of Responsibility kang habagat. Weling nga sa mga nakaaging bagyo, mga makusog. O itinurulak pa siring duman sa luwas kang par. Kaya lang niya nagluya na sa habagat, palaog ng amihan. O kaya maguraranda na. Mas maray na bagatabi suhanda kaysa bako kahanda. Pag sinopresa ka, at least may aram ka. Kaya mag-iringat-ingat po kita. Pero magayon yan na ngayon malipot-lipot na. Malipot-lipot na ang simoy ng hangin. Kaya lang tabi, Ma'am Joy Cargullo, useless man girare ngayon paglipot-lipot kang panahon. Useless man girare ngayon paglipot-lipot ngayon kang simoy ng hangin. Anday ka man nga kikakugos-kugos. Sayang nga kang malipot-lipot na hangin. Ay ka man nga kikakupo lamang. Kay puwan na palan kay ni palan maghanap kikakupo-kupo. Tapay nalipot ka, may kupo-kupoon ka lamang. Ay pangyayari. Kay puwan tabi kan tabi mamaylin ki madamaylin ki suroon-suon naman. Permi ka na naman kayan dyan nakamidyas. Talagang mga pirang suon naman na wardrobe ang gagamito. Lang lipot. Kaya lang digdi sa Pilipinas baga. Arog kay Boss Ato, malamig kay niyang Pasko. Bata si Boss Ato, permi na kauba.
Kay kakanliputon. Oy, mga tugang, mga kabayan, ano ngunyan ang sa tuyang mga riparo Martes? Pag Martes, igwa po ki mga regular session. Diyan po sa mga sanggunian, diyan po sa Bakakay, igwa po ki session pag Martes. Ang SB Bakakay. Diyan man sa panlunsod ng Tabako, igwaman. Diyan sa SB Malinaw, igwaman. At siya na hapon, diyan tabi sa Panlalawigan. Yo. Pag Martesarog po kaya. Anan mga riparo tangon yan? Inibagang pigigibong kaya ining nationwide transport strike na poon kasudma sundo ngunyan. Digdi po sa probinsya kang Albay, daiman po mati ang pinaggigibong transport strike kaining Piston tapos Manibila. Dahilan po ini kang Public Utility Vehicle Modernization Program bagakan sa tuyang gobyerno. Dahil man mati ta, normal man tabi mga tugang mga kabayan ang biyahe. May biyahe sa jeep, may biyahe sa van, may biyahe sa modern jeep, may biyahe sa bus. Normal. Ay man apektado so biyahe digdi sa probinsya kang Albay. Pero sa mga estudyante tabi, may advisory tabi Sir Jonathan Mondragon, ang PDRRMC, online class ngunyan sa mga estudyante. Tabata may schedule baga ko ta na periodical test. Kaya pigmob na sana sa periodical test sa aga iyan sundo sa Webes. 25 and 26. Ngunya na September. Onian magayo na bareta mga tugang ang Bicol University Daraga. Nanginot po sa 2024 Social Work Licensure Examination. Top 1 Subiyo. Maurang talagang Bicol University. Good morning po sa mga taga TESDA o dyan sa San Francisco Institute of Science and Technology. Kumusta tabi so family day nindo kasudma? Pinaamay bagaso urulian kang mga nagtatrabaho sa kawani ng gobyerno. Alas 3 tanganing i-celebrar ining pigaapod na Family Day. Sabi kang ining Nutrition Council na nangapudan po na dapat databi masustansya so kinarakanin do kasudma. Masustansya databi dapat suka kanunin daw kasudma sa Family Day. Ang iba tabi Sir Jonathan na hiling ko dahil man nagselebrar kang Family Day tahuto na amay duman sa gilid kantinang po nag-irinuma. Nangyari ako ining Family Day. Nailing ko sa mga kawani ng gobyerno huto duman sa sarong restaurant, sa likod kang restaurant nag-irinom-inom. Iyan ang pigsasabing dapat masustansya ang kinakanindo kasudma. Dapat masustansya ha. Masustansya baga ngayang alak. Di pa mga tugang sobra po sa 40,000 na pasahero po so naserbihan kang PNR sa Rotang Naga Sipukot, Naga tapos Legazpi Naga. Digdi po sa Bicol Region po kan September 13 sundo September 22.
Sa kasagsagan po yan kang selebrasyon kang Peña Francia Festival. Ngunyan tabing 2024. O dakul su pasahero na nagrulunad sa train. Pasiring dyan sa Naga City. Yo. O ni tabi su pambansang ulam ng Pinas o subunay. Nako. Namimiligro tabi na posible da tabing magpadagos po ang paglangkaw kang presyo kan mga bunay. Lalong-lalo na papaabot na tabi ang Christmas season. Pag Christmas baga, mas dakol ang nagagaramit ki bunay. Dakol baga nagagaramit ki bunay. Kaya posible da tabing magdagdag o kaya posibleng maglangko pa ang presyo kang bunay. Pangyari. Ano pa ang satoya mga riparo? Mga bagyo tabi aasahang posible da tabing tumama sa Kabikulan. Ngunya na papalaog na tabi ang amihan ngunyan tabing bulan kang Oktubre. Sabi yan sa akang apsi mo. Kita pag-urulayan tayan taon. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang satuyang mga riparohon ngunya na Martes 24 na kita kan September taon 2024. May pangapudan si Sir Jonathan. Baka databi may mga interesado dyan sa barangay, ang mga barangay officials na mag-training po sa barangay, please contact na databi. So gusto nindo magpa-training, mga barangay officials, gusto nindo magpa-training sa TESDA, may gusto ka mo halimbawa ngaya gusto man nindo dyan sa barangay nindo, magpa-conductor ning training, kang TESDA, hanapon lang nindo sa San Francisco Institute of Science and Technology si Sir Jonathan Mondragon. Tanganing matabangan po kamo. Ayo, ang TESDA na mismo ang madyan sa Indo. So TESDA ang mababa sa barangay. Nganing magkapagkonduktor sa naki mga training. Ayo, dyan sa Indong mga nasasakupan na barangay. Nan maurag kang TESDA di. Pigrarani po sa mga barangay. Importantiho na ngunyan ang igwa ka kiskil. May aram ka. And sa paagi po yan kang TESDA. Maski nga ni sa mga professional gusto pa magteresda. Nakulaon talagang advantage pag igwa ka man ki aram. Ayo. Marog kan simpliho na sa nangaya para naputol sa extension wire mo. Mahanap ka paki-elektrisyan o mabayad ka pa. Pero kung aramo na yan, aramo na para susugpunon mo man sa na yan. Pero dahil nanggad ka mo magparasurusugpun kung dahil ka mong aram ha. Baka magkakuryente ka mo. Pero kung may aram ka, arimate, nakasalbar na sa pambayad nindo sa mga elektrisyan. Hirak man kang elektrisyan. Hirak man niya kang elektrisyan dahil nalugod nakita. Ayun, dyan sa barangay Bagatabi, importantiho na dapat igwa ka mo kiaram. Kung halimbawa may mga birigla na emergency, at least kamunan tulos ang ma-responde. Yo. Sige, ano pa? Kunta ko na nindo si Sir Jonathan Mondragon. Dyan po yan sa San Francisco Institute of Science and Technology. Yeah. Sige, good morning po sa Indo. Kay Sir Fred Pagurogon, good morning. Dyan sa the Island of No Return. Good morning, Tabi. Alas 7:26 na. Mga tugang, mga kabayan ng Satuyang Philippine Standard Time, pasalamatan ta na Tabi muna. Ang Satuya tabing mga katuwang digdi po sa Satuyang programa. Serbisyo Asin Reparo. Oy, salamat po sa MBY Dormitory.
MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan tabi mako. Along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners, o dyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, ingat tabi pirmi. Ohayo gozaimasu. Siringman mga tugang ang programa ng daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse kang syudad din Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Paho, Mayor Shi Capos Bilo kang Malinaw, and kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abila dyan sa SB Malinaw. Siyempre, katuwang taman ang Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan iyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan tabi ka mo magtaya sa loto. Bako sa witing. May chance lamang kita maging milyonaryo sa loto. Yan. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang sa tuyang mga katuwang digdi sa programa. Maraming thank you po. Sige mga tugang, alas 7:28 na ang sa tuyang Philippine Standard Times. Karamon tamo na tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kuhaan tamo na linya kang pag-asa. Aramon ta kung kumusta, igwa naman ki nasisirip na raw ki panahon. Ngayon makapag-preparar kita. Sige, Pag-asa tabi. Good morning, Pag-asa. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Tuesday, September 24, 2024. Sa kasalukuyan po, wala tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Samantalang patuloy po ang pag-iral ng easterlies. Ito po yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko at nakakaapekto sa may silangang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kung makikita po natin dito sa ating latest na satellite image, wala po tayong namamataan na makakapal na kaulapan na posibleng magdulot ng maghapon or buong araw ng mga pag-ulan sa anumang bahagi po ng ating bansa. So asahan po natin na ay magpapatuloy yung generally fair weather conditions, liban na lamang po yung mga posibilidad na mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan dulot ng mga localized thunderstorms. Sa mga susunod na araw po, asahan po natin na magpapatuloy itong panahon or yung generally fair weather conditions hanggang sa darating na Thursday. At pagdating mo po ng Friday or Saturday, hindi po inaalis yung posibilidad na may mabuo na low pressure areas may bahagi ng extreme northern Luzon o dyan po sa may silangang bahagi ng Taiwan. Possible areas po na maapektuhan ay yung extreme northern Luzon, dyan po sa may Batanes at Babuyan Islands. Ngunit dahil may kalayuan po yung Friday at Saturday, posible pa rin pong magbago yung mga pangyayari or mga scenarios po natin sa mga susunod na araw. Kaya manatili po tayong mag-monitor sa mga updates na ilalabas ng Pag-asa. So magiging lagay po ng panahon ngayong araw, gaya po ng nabanggit natin, wala po tayong inaasahan na buong araw ng mga pag-ulan sa anumang bahagi ng ating bansa. Patuloy pa rin pong mararanasan ang generally fair weather conditions sa malaking bahagi ng Luzon. May mga posibilidad lamang po ng mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan dulot ng mga thunderstorms. Para po sa agwat ng temperatura ngayong araw, dito po sa Lawag at Tugigaraw, temperatura ay maglalaro mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, 18 to 22 naman para sa Baguio City. Dito po sa Metro Manila, maglalaro mula 26 hanggang 33 degrees Celsius, 30 degrees Celsius maximum temperatures para sa Tagaytay. At para naman sa Legazpi, maglalaro mula 26 hanggang 32 degrees Celsius.
Gayon din po yung inaasahan na panahon sa nalalabing bahagi ng ating bansa para sa Palawan, Visayas at Mindanao. Asahan po natin magpapatuloy yung mainit na panahon lalong-lalo na pagdating ng tanghali. May mga posibilidad lamang po na mga bigla ang pagbuhos ng ulan dulot ng mga localized thunderstorms. Lalo-lalo na po sa areas na affected ng easterlies, dyan po sa may silangang bahagi ng Kabisayaan at silangang bahagi ng Mindanao. Mas magiging madalas naman po yung mga thunderstorms, so monitoring po tayo ng mga thunderstorm advisory na nilalabas ng Pag-asa. Sa agwat naman po ng temperatura, 32 degrees Celsius maximum temperatures inaasahan ngayong araw dito sa Palawan. Gayon din sa mga piling syudad sa Visayas, for Iloilo, Cebu, pati na rin sa Tacloban, nasa 26 hanggang 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura. Para sa Cagayan de Oro, maglalaro mula 26 hanggang 33 degrees Celsius, 24 to 32 naman para sa Metro Davao, at para sa Zamboanga, maglalaro mula 25 hanggang 34 degrees Celsius. Sa kalagayan po ng ating karagatan, wala po tayong gale warning na kataas sa anumang baybayin ng ating bansa. Malaya pong makakapalaot ang ating mga kababayan na mangingisda, pati na rin yung may mga maliit na sakyang pandagat. Ngayong umaga, sisikat ang araw ng 5:45 a.m. at lulubog mamayang 5:51 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, manatili po tayong updated sa pamamagitan ng ating social media accounts at ang aming website, pag-asa.dust.gov.ph. Yan lang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pwede tabi palangon yan Sir Jonathan Mondragon maglaba. Day bagala, day da tabi ki mga pagura. Makapaalang lamang kita kan sa tuyang mga linabahan. Pwede maglaba. Di dayman kinasisirip ang Pag-asa ki posibleng mabilog na raot ki panahon. Yan ang mga dapat ipagpasalamat sa satuyang kagurangnan. Bata so mga tugang niya tong mga parauma. Nangangadji na sana day ki raot ki panahon tabata maarani na. Di gulaman kita ki papa. Gulaman kita ki ipamulino lamang na paroy tapos gibuhong bugas. Pero ang sabi medyo mabarato databi sa bugas. Gari may na-discover na may na mga nakatagong bugas. May mga nakatagong bugas. Kaya sa mga nakatagong bugas, iruluwas na. O di, maburo-barato ang bugas. Maburo-barato tamaarani. Ay pangyari. Alas 7:35 mga tugang mga kabayan sa tuyang Philippine Standard Time. Break muna kita. Sa pagbabalik tatabi mga tugang, narin ang inuton tadigdi. Di inuton tani ni mga madali man sana ini. So transport strike tapos ining Bicol University, so top 1 naman sa social work licensure examination, nakuha kang taga Bicol University. Number 1 Subiyo. Kaluwas pa lang kang resulta ka Subanggi. Talagang 100% naman sa Bicol University. Okay, sa pagbabalik po yan kang programa, may mga naipitsa na po tabi kitang nagkakapirang pagiramdam. Sige. Studi kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan,
Gabos niya gigibon para sa katok. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maninba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maninba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ani Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan ay nanggigising na at waring nagsasabi Servisyo na tayo'y Asin Reparo kay mahal si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. ating simbahan. Ang kampana'y tulungan ng Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 7:40 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan tabi Ma'am Helen Makua. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidor, boarding house, dyan na po kamo MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Oras pong yan, hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursik ang Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Thank you!
Balik po mga tugang ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Unyang pong aldaw kita ni Martes. Pet sa 24 na kita kang September taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya ano papigalata. Toro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Nagsasabi na tayo'y magsimba, magising ay magbangon, tayo'y magsilakad at masiglang. Okay, sige tabi mga tugang. 42 minutos na tabi. Lipas na tabi ang alas 7 nin pagkaaga. So mga estudyante digdi sa probinsya kang Albay, nasa online. Dahilan po yan kang duwang aldaw na scheduled nationwide transport strike. Kang Piston sa Manibila. Kaya lang, digdi po sa Satuya, sa probinsya kang Albay, day man tabi mati so transport strike. Kasudma nga ni, pod kay ni, normal tabi. No, mana. Normal tabi so, normalon tabi so, mga biyahe, kang mga bus, suban, so modern jeep. Tayo na baga kay mga modern jeep digdi. Diyan sa Legazpi, diyan sa Tabaco, maging sa mga van, tapos so apod kini, so mga jeep na mga lumang jeep, pahit so parasada kasudma. Hanggang ngunyan. Di partiman po dagiraraian kang ining piglalaban kay ining grupo kay ining Piston sa Manibila. Pigpoprotesta ninda so Public Utility Vehicle Modernization Program kan sa tuyang gobyerno na perang basis na bagay ni so deadline kay ni perang basis ng apodkaan na extend iniso perang basis na extend so deadline na dahil nasinda makabiyahe so mga old model na jeep dahil nasinda mawara na sinda ki prangkisa kaya pigi-extend permi wata nung yan ma-eleksyon na naman di pa purugian naman takadakul pa bagang may mga jeep ngunyan. Di kay puhan na mag-adjust naman. Indasan na kung ano naman ang kaluluwasan kay ni. Di sayang kang duwang aldaw. Sayang kang duwang aldaw ta. Nabuyo naman so provincial government kang Albay na mag luwas ki advisory. Di pinangatawanan na sana. Duwang aldaw nasa online module sa mga estudyante in all level po digdi sa probinsya kang Albay. Sayang bata may mga schedule baga so pod kini quarterly assessment o periodical test. Ngunyan ko ta so schedule mananggad kan mga periodical test ngunyan ko tang Martes pero so schedule kay ni tabi Sir Bronx kang Lunes ko ta. Kaya lang kasudma igwabagang pigapod na family day. Alat katabi Sir Bronx nag-family day ka mo ni Ninang. Nag-family day ka mo ni Ninang lamang kasudma. Ulingaw mo. Takasudma may early dismissal baga. So mga kawani ng gobyerno alas 3 pig pa uruli na tayo na nga niyan. Magbanding-banding man lamang kang pamilya. Tabata sabi kang Nutrition Council of the Philippines na dapat ngaya
mga masustansyang pagkaon ang karakanon kasudma sa Family Day. Masustansya databi, Sir Bronx. Pag duman ko sa may nito, so dyan kay Manaylings, so masiramon baga ang lumi. Naramdaman mo kay to, Sir Bronx, kang high school kita. Dyan sa Links Eatery, nagruprop ako apod kay ni Kilome, pampaubat lamang. May nahiling ako duman, Sir Bronx. So, uyan baga, so Links, yaw na dyan sa highway, dyan sa may kataning kang buluwagan ng Katarungan. Igwa pala nga kaya. No. Igwa pala nga Family Day kasudma. Di, nahiling akong mga empleyado. Yan naman sa likod. Una ko, kung nag-aarano, puwerte tabi, Sir Bronx, so paturwal-tuwal kan San Miglait. No. Sa hindi ito mga empleyado, garibaga empleyado ito kang bulwagan. Pero pasado alas 3 naman. Yun nga, nita dapat baga maguruli na ta. Yun nga, ni Family Day. Kaya lang nahiling gusto may mga empleyadong babayi. Halo-halo, may lalaki, may babayi. Uto duman sa likod kang mapurpres ko kaya duman sa likod kang tindahan kang Links. Kahoy-kahoy baga duman. Duman puro pahiripli sa mga kawani ng gobyerno. Kahit sa paturwal-tuwal kan San Miglait. No. Ay, napahit ini. Yan, so purpose kasod kaya igwa baga kayo ng pigpalawa si Presidente. Na hanggang alas 3 na. Ito subbasiyan nga ni gato. Na dapat ngaya sabi kang Nutrition Council of the Philippines na dapat masustansya na mga pagkakan ang dapat kakanon sa Family Day. So, Pamilya Mahalaga Day. Yugo-yugon mo yan. So, circular number 64 kang Malacanang. Nagpaluwas baga ki memo number 64 na hanggang sa na alas 3. So, trabaho kan mga kawani ng gobyerno. Nganing, makajaming man lamang sa mga pamilya. Mahalaga databi ang pamilya. Mahalaga ining Family Day. Di dapat ang karakanon tabi, Sir Bronx, so mga masusustansyang pagkaon. Masustansya tabi, Sir Bronx, ang San Miglait. No. Masustansya baga ngaya, hilinga ngaya, healthy baga ngaya kita. No. Di, imbis ko ta so mga exam baga kang mga estudyante, kang kasudma, Lunes, o pigmove na Martes. Kaya lang, so schedule naman kang strike, nationwide transport strike, pigmove na naman lugod sa exam. O sa aga na ang exam, kan mga chikiting, petsa 25 and 26. Kaya sa mga chikiting, may pagkakataon pang mag-review. Kaya lang, so buy ko nga ni, paguna ko nagre-review, naabutan ko kasubang alas 2 na pahit panduridot kang cellphone. Dago ko nagre-review, Sir Bronx. Maribo ko. Ito pala may
Inda kung anong karawat ayan na biyo, nagmumuro ng biyo. Salbakanat pa. Yukon mo yan na. Hiniling ko, ako gari may kaiwalin ng ngaki nini. Sulo-sulo sa kwarto, makusugo ng boses na may, gari may kaiwal baga, hinda. Ngaya, dahil mo ngaya ako pagbadilaw, halatan mo ngaya ako. Awan do ya ko so nangyari kang aki, Mama Elena Kapos kompetente. Sinirip ko, sigin duridot kang cellphone, anong kawat yan? So, ano yan? So, tigasabing ML? Ano ang ML? Maray, taday kami ka nakaukod ni Sir Bronx, takunda eh. Kung nakaukod man kami ka ni Sir Bronx, hanggang mag-aga kami kiduridot kang cellphone. Iyo bagan ngunyan so mga podka ini. Kinaaliwan kan mga aki na maski maaga na, matanga na. O iyo ang pigkakarawat kan mga aki. Una ako nagre-review tamay ako may exam nga ni. Umala ya. Iba man pala so pigre-review. Ako yun, simbag mo kan sa exam. Lobosong kaya ako nga nanggad ki ama mo. No. Ay, pangyayari Aputon ko daw si Ma'am Aruba kung kasuod ano ang kinakanindo ni Sir John, Ma'am Aruba, tasabi kang National Nutrition Council, dapat databi ang kakanon kasuod masilibrar baga kang Family Day. So dapat mga masustansyang pagkaon ang ipakaon sa pamilya. Ano ang pinakaon sa Indonesia? Ano ang pinakaon ni pinakaon sa mo ni John, ni Sir John? Anong pinakaon sa imo? Anong pinakaon sa imo ni Sir John? Bulgur. Nga may bulgur pa ngunyan. Bulgur sa bagay kang inot, masustansyahon man ang bagang bulgur ali. Kasabay kang suyilo corn. Dapat masustansya. Haputon ta katabi, Ma'am Aruba, ang gin o kaya ang San Miglite, masustansya daw tabi yan. Takasod, maayuso nagkahirling ko, naglibot-libot ba ako? Nya ko ilingong ko daw kung ano ang pigkarakan kan sa mga pamilya, family day baga. Kudi kasuon dyan sa tabako, susaro dyan na fast food chain, nako, sus Maria, halabaon pirming pila, pirming matawuhon. Mga healthy foods bagay, mga ano yan, mga masustansyado na mga pagkaon ng nababakal dyan. Tako ang aram kong masustansyang pagkaon. Pait siya na ako kikamote, mga gulay. Ang gulay, sugbos kamote, ibabaw mo sa nasa maluto. Gumiris ka kisuwa. Wisikan mo kidit na pato. O rimati na iyan. Iyan ang masustansya. Bako sa mga higbabakal bagad dyan sa mga fast food. Nata daw yan tayo ng mga paborito kan mga kababayan niya to. O dyan sana sa gilid-gilid. O yan ang mga ugbos kamote. Yan ang mga masustansya. O kung di kasun makutatabi Sir Bronx, yung kutampahiton ko. Kaya lang sa sobrang paglibot-libot ko, nawaaraan ako ki oras. Nahiling mo na yan. Ang nadiscovery ko kasud ang piguro arampangan, San Miglite. Ano pa? Gin.
Iyo gari ako yung supig sasabi kang National Nutrition Council na mga masusustansyang pagkaon. Kaya naghapot man ako kung masustansya ang San Miglite or gin. Tayo sutig harampangan ka suod ma. So hapot baya tabi, dahil mo mampig si simbag, ano tabi ang tunay mong pangarap? Nangyari niya. Ay pangyari ni si Mama Roba tatigapot sa tunay kong pangarap. Yan baga, may pangaran na ako ho. Si Sir Alberto Bonavente Bunto, good morning tabi, watching digdi po sa Banawi, Quezon City. Salvador Auto Parts. Ay maurag dyan tabi. Sir Albert, taga saing katabi sa Bicol. Di kung halimbawa ngaya may kaipuhan kaming piyesa kang auto, tayaon ka dyan sa Banawi. Dakol baga dyan so nagtitirinda ki mga parte kang auto. O di gwa na kami kimakontak si Sir Albert. Yaong ka pala dyan nagtatrabaho ko sa imo yan. Salvador Auto Parts. Yan sa Banawi, Quezon City. Sa imo tabian, Sir Albert? Takong sa imo yan, di. Kung halimbawa may mga barkada kitang nangangaipog ipisa, kang auto, tadakol dyan sa Banawi, o pwede may man ikakontakon adi. Nganing may kontak lamang kami diyan sa Banawi, kabisto. O at least kabisto kababayan paday kita lukuhon. O diyan sa Banawi. Yeah. Tabako sir, pero iyo taga tabako palan, mga bunto. Sain ka mo sa tabako. Nakulbag ang bunto, ikaw dyan sa San Lorenzo, sa San Roque, dakol ang bunto dyan. Kita, pag may mga kaipuhan sa mga pisa kang auto, pag prenta ka sa Facebook, tabi, Sir Albert, ano mo daw tabi ako, message mo ako naman diyan sa Facebook account ko, sa Messenger. Nganing may kontak lamang kami sa imo. Bako man po, pero taga-tabako po ang boss ko. Yun. Yugon mo na sa mga taga-tabako. Nagneregosyo na duman sa Banawi. Taga-tabako pala ng boss niya. Pero mga taga-tabako man kamo mga empleyado. Very good. Sige. Ingat sana dyan ha. I-message mo ako sa Messenger. Tanganing may kontak lamang kita kung may mga kaipuhan kita sa partikan mga auto. Sige, tamagayon kung may kontak man nga dyan, o di madali sana makakuha. Yan bagan ngaran ko, Manny Moxea. Classmate mo si Cons Joel. Rimati na. Si Cons Joel, the good boy Siriula pala, ang kaklase mo. Yan maurag. Yan si Cons Joel, the good boy Siriula. Sige. Right? At sigwa na kitang, yan magayon sa arog kay nina. May mga barkada kitang may mga problema sa lunadaninda. So, igwa na kita ki makukontak ka di. Mas bintay na sumay kamidbid ka na day ka maloko. Kabata ngunyan dako, na ngunyan ang mga budol-budol. Ibaga, dakol na ngunyan ang budol-budol. Kaya ingatabi kita. Sa'yo na kita. So, pagkaing masustansya, maninima na mga Manuel man sa imo. Nga tabay yata kaipuhan mo ang tunay na pangaran ko. Excuse me po. Sana, bako sana siguro
ining National Nutrition Council of the Philippines mga tugang, sana bakusan na sa Family Day, dapat oral daw, pigaabisuhanin daw ang publiko na ang dapat kakanon so mga masustansya sana. Mga masustansya. Bako yan sa mga pigpaparabarakal nindo dyan sa mga fast food na mga biho pa ka mo nagpipila ki mga 30 minutos, sundo sa rong oras. Dahil man ki mga sustansya, balunin do sa mga native sana. Arog nga kang native naman, arog kang native na manok ni Sir Cassie William. Yan ang mga maurag, tanladan mo sana yan, sabawan mo, gapuon mo dyan susarong tapayas, o rimati yan. Yan ang mga masustansyang mga pagkaon. Bako sa mga pigbabakal nindo dyan ng mga manok-manok na yan. Maglayog lamang kamukaan. Ipahatod mo na sa natabi, Ma'am Aruba, kay Sir John. Ano na tayo? Ipatod mo na sa naki Sir John kung may patao ka. Dapat po, bako sa nang kaitong so Family Day, dapat turuan daw. Turuanin do kami kung anan mga masustansyang pagkaon. Kita digdi sa probinsya, mayaman kita sa mga gulay-gulayon. Gulay-gulay sa na kita. Iwasan tana, sabi kan doktor ko, sabi sa ko ni Dr. Clyde, iwasan tanan pagpaparakaraon ki karne. Number 1, ang karne mahal. Iyo palan iyan ang nakakarout sa ginhawa ta. Lalo na ngunya naman mapasko, Sus Maria Josep. Kaliwat ka na naman sa mga harandaan, party-party, tapos ang mga handa puros na naman karne. Iwasan ta na iyan. So primero, pigpaiwas sa kuya tabi Ma'am Lingling, masabaw na pagkaaga. Nga tama, oran nabi dyan sa Ma'am Lingling. Sa inkamon lugar, sabi kang Pag-asa, okay man ang panahon ta. Pwede nga ni maglabangon yan. Magayon ang ano. Uni baya, sabi kang so primero, ang permi kong kumbaga namamati ko so nasusubran na okay askad. Arama sa naman ganindo pagpobre, ang pigpapaka ang permiming isira, tuyo, kumbako tuyo, tinapa pag maorag na kung halimbawa medyo may pirak tabi Sir Delpin Astillero, idol, pag medyo may pirak-pirak, mabakal ako tilapia, tinapa. Pero may ako may tuyo, body, tapos kuyog. Igwa pa akong apira kang kuyog, may patis pa, igwa pang pato. Ano yung supato? Tauyo. Iyan pero may ang pigsisira ako. Kanagulpi ako, na-hospital ako. Sabi sa kan doktor, iwasan mo ngaya magparakakan ki mga maaskad. Diyo, Ma'am Susan. Nagbawas naman ako ki maaskad. Tamas ki linanot. Masiramon baga pagpigpapartneran ang linanot tabi Sir Delpin Astillero ki tuyo. Sus Maria, ang pahit ka ng kakan ko kang linanot tapos tuyo. Nasubrahan kita sa maaskad. Di sabi kan doktor, bosan mo yung maaskad. Unyan, utro ko, binurubalbalan ko naman kan last year, binurubalbalan ko naman su karnita, may mga party-party. Dahil mo man maiwasan. Pinait-pait ko sa mga lechon. Ang nangyari baga sa ko, Sir Delpin, rinigla ako. Narigla ako. Yun na naman. Sinuldot naman ako kan doktor ko, sumawag kong doktor, si Dr. Clyde Nacope. Uni na naman niya nadali mo. Suminubra ka naman niya sa kakanki karne. Karne naman.
nagulpi ka nga, iyo man ang gadya ko ta, mga paso kang nakaaging taon, Pasko, grabe mga handa-handaan, day ka man makatios na din hanggang magsimit-simit man kilitsyon. Diyo, nagulpi. Kaya ngayon yan, bawal na sa imo sumaskad, bawal na sa imo ang karne, maski ngayang karning hilaw, bawal na sa imo yan. Ha? Sabi sa ko ni Dr. Clyde, bawal lang yan sa imo ang mga hilaw na karne. Dahil ako pwede kan mga, ano ba gatabi, Sir Delpin? Mga hilaw na karne. So, ano yan? So, pigkikilaw. Bawal na sa kuya yan. Pigbawal na sa ko. Yun yan. Sabi ni Ma'am Lingling, mailigon ka sa tilapia. Mailigon sa tilapia katabi. Niling mo na si Ma'am Lingling. Depende sa tilapia kung mataba. Pwede. Mailig ako sa tilapia, lalo na pag mataba. Good morning, Tabi. Pabati na Tabi sa apo ko dyan sa Libod, Malinaw, Albay. Happy birthday po kay Alia Seriola. Salamat. Sabi yan ni Ma'am Susan. Birthday kang sa iyang apod kay ni Makuapo. Ayo, si Alia. Ayo. Iwas po tayo sa pagkain kasi po nagkakaedad na. Yan, sabi ni Ma'am Susan. Yun na palang Tabi, Sir Delpin. Di pag nagkakaedad na palanda kita, kaipuhan ta ng pilion sa tuyang mga pigkakaon. So dapat ang pigkakaon ta sumadali matunaw. Buda saro pampig tuturo sa kuya kan sa kuyang doktor na dahil palang pwede ito Tabi, Sir Delpin, bagaso kita baga kay ito pag minakarakan in 5 counts dapat ubos na so kaunon. Dahil palang dapat ito dapat palang pag nagkaon ka nguyaon mong maray, dapat manguya mong maray supig kakakan mo bako na so tulusan ng nguya halo na tulos. Nakakaraot palanda yan. Kaya ngunyan, dahil ka naman magparakakan sumay bilang, kakinot ito, may bilang, 5 bilang sana, dapat maubos mo na ito kung dahil abutan ka kang 5 counts. Dahil mo na makakakan ito, sayang. Dahil magpararibok niya. Dahil mo na yan. Diyo, dapat pala ang pagkakan, take time. Luway-luway sa na pala. Dapat nga ni ngayon, pagkakan mo mga 30 minutos, luway-luway sa na. Dapat bago mo halo noon, dapat nasapa mong maray. Orag pala dapat ka ng pagkakan. Kaya, nga niya ko lugod na day na kita mahirapan magsapa, pahiton ta sa na permili na note. Naman lumoy na bagang linanot. Ano pa man sa paon mo ka naman lumoy na. Yan. Kaya ingat na Tabi kita. Sabi ni Ma'am Susan, tama manangga. Takita ngayon nagkakaedad na, dapat pipili ta na ang pagkaon. Iwasan ta na sa mga pagkaon na mga bawal sa tuya ta. Ang apod kay ni, ang mababalikan masanakan, sulawas ta. Tama ya. Sige. Maiwas na kita sa mga pagkaon. Pero mas magayon, so ang pagkakaon ta, mas kidiit sana, pero healthy. So dapat mga masusustansyang pagkaon sana. Yaon sana sa gilid-gilid ta. Pero ang pigpipili ta sa mga pigbabarakal ta dyan sa mga pigpipirilahan na iyan, na dahil man ki mga sustansya, mapapadali lamang ang buhay ta dyan. Bagong iyaw. Sige, mga nusaro daw tayo nasa ng permitang pahiton. Maglaga kita ki ugbus kamuti, wisikan ta ki pudkani tawyo, tapos may igwa kita ki suwa, o rimati na yan, ano pa man. Yan ang mga healthy pagkaon. Okay, sige.
Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:11 na tabi, musang sairin ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mabreak mo na kita ha. Sarabay tabi mo na kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Magkayunon ng daraga, tapos kami si huminahala, kaugmahan, madiling ka. Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi mga tugang 18 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit ha. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. O dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house. O dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan, asin ang programang inidaraman po sa tuya kang kaya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Nalba, City Councilor Rener Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, and mga tugang Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Alba. Good morning kay Jan Perez, kay Musang Sairi. Good morning Tabi. Salamat tunon mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Ako man po giraray si Manny Moxea, Mr. Hulbutana Tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Kunyang pong aldaw kita nin Martes, petsa 24 kita kang September taon 2024. Di hanggang alas 9 tabi kita. Ibaad na magustuhan. May Sa inyong pagkakita. may
Sige naman ang sabal-sabal. Sige. Dahil palang piga ano iyo deta ka man niya piga ano. Doro diretso na kita. Servisyo sin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, digdi na kita sa pagurulayan tapa. Taman-tama ini, mga preparasyon na di. So mga bagyo da tabi, na posibleng tumama sa Bicol, ngunyan tabing palaog ng amihan, ngunyan na bulan kang Oktubre. Ini ang dapat na pag-irestoryahan tatanganing bako sa natabi so sa tuyang mga opisyal, kundi maging kita, dapat maging handa man kita, and dapat may aram kita. Dipisil na magpaparasarig kita sa tuyang gobyerno, o lalo na pag oras na nin peligro, dahil ka naman magkakapag agad ki-rescue dyan. Dahil ka naman kan dyan ba? Dapat aramo. Okay, mga tugang, sabi kang dyan sa Public Safety and Emergency Management Office, may pangapudan po sa mga Disaster Risk Reduction and Management Offices. Digdi po sa probinsya kang Albay. Dapat databi maghanda na kamo sa papalaog na bulan kang Oktubre. Ngunya na taon. Sigon mga tugang kay APSIMO Head Dr. Cedric Daep na posible databi paanong magiging delikado ang paglaog po kang bulan kang Oktubre dahil inidatabi panahon na kang pagpalit kang klima. Pag salida po kang klima, papasok po sa amihan o kaya ining pigaapod tabing northeast monsoon. So sabi tabi ni Dr. Cedric Daep na asahan na databi ang mga panahon pag-amihan na posible databing tumama sa Bicol ang mga bagyo dahil databi daina pong habagat o kaya supigapod tang southwest monsoon. Yung kuta so nagtatao ki proteksyon sa satuya. So habagat, iyo po ang nagtatao ki proteksyon sa tuya, tapig tutulak ka ini, ang mga bagyo pasiring po duman sa hilaga o kaya pasiring sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Ilingan nindo sa mga nagsurunudan na bagyo. Mga makusugon baga ito, pero pasiring baga duman sa China. Mga makusugon sa bagyo. Dakulao na faktor duman so naitabang kang habagat. Na imbis maglaog sa Philippine Area of Responsibility, luminaog duman sa nasa gilid doon. Harayoon. Tapig tutulak po kang habagat. O tabang sa tuya so habagat. So sabi digdi mga toga na ipapasairarom databi ang mga barangay sa probinsya po kang Albay sa sarong training program. Para matawan da sinda kigabay sa pagbilog po ki contingency plan. Bako lamang databi bilang saro sa requirements kang Department of Interior and Local Government unan matindidigdi. Ang nangyayari kaya sa tuya minsan compliance na mamuro-muro ngayang mga suro seminar, mga training, pero for compliance na sa DILG. Yan ang nangyayari sa tuya, dahil bali ngaya. Basta ngayon makasubmit niya kita kang compliance sa DILG, salbado kita. Pero sa actual wara.
Day kitang aram. Kaya databi mga tugang, bako sa na ngaya ini requirements sa DILG, kundi para ipatupad kung igwatabi ki mga palalaog na mga kalamidad. Ang purpose databi kang mga pagpapatraining sa mga barangay officials para maging dependent po ini, para dai po maging dependent sinda sa mga otoridad. Taminsan baga kaya si mga barangay officials, sige sa nang haralat tabi Ma'am Nilya Marcaida. Sige sa nang haralat sa mga otoridad kung ano na ang gigibuhon. Taday man ninda aram kung anong gigibuhon ninda. Mahalat pa kang advice nga ni mayor, mahalat pa kang advice nga ni congressman, ni gobernador, bago maghiriro. So, nangangologan nga ini na dapat maghiro na muna sa mga barangay officials bago sinda magdulok duman sa mga nakakalangkaw sa inda. Sinda na muna kunaan sa inda magibo. Kamu na muna magibo dyan sa barangay bago po kamo magduman sa taas. Kundi nababaliktad bagay ni Ma'am Calyos, Ma'am Tuason, nababaliktad. Hilingan nindo pag may mga kalamidad. Si kapitan, si mga barangay officials, nga, mahalat pa yan kang paapod nga ni mayor, paapod ni congressman, paapod ni gobernador, kung ano ang sa indang gigiribuhon pag may kalamidad. Bako? So dapat may aram si mga barangay officials. Tangani kung igwa ngaya ki kalamidad dyan sa indang lugar, igwa na sinda ki pig-apod na contingency plan. Aram na ninda kung ano ang gigibuhon ninda. And pag natapos na sa indang mga gigibuhon dyan sa barangay, ipapasa na ninda duman sa munisipyo. Bako na, may kalamidad na, naghahalap pa kung paapod kang alkalde kung ano ang giribuhon mi nga tabi digdi mayor. Baka iba kan totoo. Alaton tangaya kung ano ang advice ni mayor. Pero kung aram na nindo kung ano ang dapat gigibuhon nindo, dahil nakamog paralalat ki mayor. Taram na nindo kung anong gigibuhon nindo. Iyan iso pagkakaiba na ang nangyayari, papasubmiton sa na kang DILG ta requirements. Itong supig apod tang ngaya contingency plan pag igwa po kita ki mga kalamidad. Ipapasa sana. Requirements sa DILG. Pero pag abot sa actual, wara. Daimang contingency plan. Sa papel man sana ito, requirements sa DILG. Pero pag abot sa actual nga. Iyo. Halingan nindo. Tamidyo na haloy-haloy baga kita day kikalamidad. Pero ang taon na kita day tigtatamaan kibagyo. Hindi naman. Pag ingkaso, kaya nga ni nagpapaabiso ng ngunyan ang apsi mo na posibleng maglaog na sa mga matitinding mga bagyo sa bulan kang Oktubre, amihan na. Wara na su panangga ta sa bagyo. Ang panangga tabaga ko ta sa bagyo so habagat. Ito ang taga-taboy. Taga-taboy kang mga raot na panahon papalaog digdi sa Pilipinas. Ngunyan medyo maluya na ito. Pabalik na kita. Yao na su amihan. Palaog na tabi su taglipot. Yun na yan ang madarakan mga makukusog na bagyo. Kaya pag-abot na tabi ki Oktubre, posibleng may mga maglaog ng bagyo. Sa Oktubre baga, ano pa man? Next week, Oktubre na. Sa Martes, Oktubre na. Martes, Oktubre na, pitsa 1, filing na kan COC. Sumakarandidato.
kasabay yan tabi mga tugang sa pipagpapahanda na. Ha? So magkakaigwa na tabi kay mga training. Ayan, bako sa naso training tabi sa Ronquillo Edward na kaipuhan mong magpasa sa naki-requirement sa DILG kundi dapat aram mo kung ano ang gigibuhon mo. Ayo, ta dapat si mga barangay officials, sinda na muna ang magibuka yan. Sinda na muna ang mahiro sa saindang barangay bago sinda magduman kay mayor. Ang problema o garing, ta nababaliktad. Kung dai pa ipaapod ni mayor, dai pa mahiro sa mga barangay officials. Nem. Maray man talaga Sir Mokso habagaan. Siyo. Iyo ba kasabi ni Dr. Cedric Daep? Iyo yan kumbaga, yan kudalta. Kudalta sa Philippine Area of Responsibility. Maski ang tao paghabagat, sabi ni Ma'am Tuason, minadurulag ang kahampang paghabagat ang tao na nakampang mo. Naramdaman ko tabi Ma'am Tuason kan sarong banggi malingahoton baga. Naghahanap kami ki kahampang lamang na sumaparos. Tanganing magpresko lamang panahon dahil lamang kami nakakakuha kihabagat. Ay pangyayari. Taga-taboy. Kapag minapuon na baga may mga tao bagang habagat. Pag minapuon ng kaistorya, nagtitiripwasan ang mga tao. Maray talaga ngayang habagat. So habagat sa tuya, iyan ang gwardiya ka ang Philippine Area of Responsibility tabi tita versus magayunon kumbaga dakulaon na tabang sa tuya kang habagat. Iling nga mga makusugo ng bagyo. Posible ko tatabi to tita versus na umaginig di sa Bicol region pero nablakan kang habagat, tigtulak kang habagat paluwas. O kaya nang-relate sa nabaga duman sa Philippine Area of Responsibility. Tapos pasiring na duman sa China. Bahala naman kamo dyan. Bako? Di magayon. Kudi, ngunyan, iniampig papahandaan na kang apsi mo. Pipapahanda na kita mga taga-probinsya kang Albay. Tapag abot ngunyan na bulan kang Oktubre, palaog na suamihan. So amihan, iyon madara po ki raot nin panahon. Pasisiring po sa satuya. Kaya dapat may aram tabi kita. Bako lang mga barangay officials, kundi individual, dapat kita may araman kita. Takong igwa na kikalamidad, dahil naman kita pwedeng makapag-apod pa ki mga rescue. Paano ang makabalda dyan sa Indo? Paano ka mukhang rescuehon? Pero kung may aram ka, dawaday ka magpa-rescue, aram ang gigibuhon mo. Bako? Pero kung dahi kang aram, sigurado, butod ka dyan. Nagpaparagkasod kang rescue, si Sen ma-rescue dyan sa imo. Pero kung may aram ka, kung nakaplano, kung nakapaghanda, kaya nga ni bagangon yan, ang pag-asa ngunyan, igwasindaki plus 5. So, next week na forecast, tiglalaog na ninda. Ngayon, posible nga may mabilog ngayon route na panahon ngayon sa next week. Tama gayon niyan, tagani makapag-prepare kita. Tano rin pa kita ma-prepare pag yao na. Ano pa man kanan maginibuta. O kaya minsan nagkakaigwag ki mga casualty dahil po dyan. Okay, pero importante yung tabi so mga barangay officials na dapat aram po nindoan sa indong gigibuhon. Bako so compliance na. Minsan talaga igwa makamundo pag isipon na arog talaga ka na nangyayari. Igwa man niya kami kay contingency plan pero dahil man ninda aram ito for compliance man sana iba man so guminibo dahil man ninda aram so pagibo ka ito para sa na makasubmit sa DILG. Pero sa totoo, dahil man hindi ito aram.
Tang ibabagang barangay, may napagibo yan. May mga nagigiribo kaya ng contingency plan, pigbabayadan nga ni, requirements nga magsubmit nga si barangay ki arog kay ni, duman sa DILG, o di papagiboan sa tatao. Pero si kapitan, so mga barangay kagawad, dahil man hindi aram kung ano ang laog ka ito. Ngayon, ang totoo kaya? O kaya pag may kalamidad, nga, hahalaton ni kapitan, hahalaton kan mga barangay officials kung magpaapod na si Mayor Kimiting. Baliktad, dapat, dawa dahil na magpaapod si Mayor Kimiting, basta si mga barangay officials, aram na ninda kung sa ano ang sa indang gigibuhon, tapos nang buksin ko ta. Kundi kita arog kaya, pabalik-balik man sana. Permina man sana mag-arog ka. Gari kita superming bago ning bago. Permi kita pigaagihan ki mga kalamidad di gisalbay. Tapos silingan nindo. Gari kita so perming nanan ning bago. Ano na naman yang gibuhon me? Yan, nga. Kang sukat na tigpapatraining ka mo, pigpapasireminar ka mo, iba man ng tigduduruman nindo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Iba man kaya tabi, tita versus ang tigdudurumanan, pigpapatraining, pag uli ang irestorya sober house na rin nalaog. Pagpatraining, nagduruman, nag-arouting, nag-swimming. No. Ilang narindo yan. Bata mapatraining na sa nahararayoon pa. Nga ta, iba nga yan turo duman sa harayo kaysa digdisara ni. Ako may bilibon ako kay itong municipal councilor. Diyan sa Malinaw Tabi, Ma'am Tuason. Si Municipal Councilor Bupete ka ito. So retired police. Bilibon ako kang siya naging Municipal Councilor kang Malinaw. May mga travel baga ang mga councilor. Itong si Councilor Bupete, dahil siya nag-iiba sa mga travel na yan. Kung gusto ngayon nindong makaukod kita, kung talagang sabuot ngayon na gusto nindong makaukod, nata ngayon tabako kita digdi mag-training, nata tabako ngayon kita digdi mag-aradal, digdi ngayon sa nasatuya. Tama doruman pa kita, magarastos pa kita. Ito'n maurag. Tapos, ibabagangon niya, ang mga travel, kay riba mo si speaker, sumalicture sa Indo, kay riba mo, taga dyan man sana sa Indo. Pangyari, duman niya kita sa budka ini, sa nito sa may Magayona Beach, sa Boracay. Duman niya kita sa Boracay, masiriminar ta marengiya duman ang mga pasyaran. So purpose, mag-aradal, mag-training. So mga matururo sa pag-training, kay riba man sa naninda. Taga dyan man sa nasa inda. No. Pangyari. Guminaras to sa aeroplano, pagtransport, paglunad sa hotel. Sabi ni Ma'am Tuason, pwede man niya dyan sa Aguho Libre. Tapos pag-abot naman, iba man sa Pigiribo. Man nga ni nagsuro si Reminar. Para pakurudak duman sa maurag nga digdi ang beach. White sand. Dakol nga digdi nakabikini. Kalbatana. No. Tapos magibuki certificate, sinda sa nagibuki certificate, isusubmit sa DILG for compliance man sana. Kaipuan mo sanang mag-submit sa DILG
Pag uruli, uni na, ang makamurumundo, ngaranga. Dahil nindaaram kung ano ang sa indang gigiribuho. Iyan, realidad iyan. Totoo yan. Nangyayari talaga tabi iyan. Kaya bilib ako kay ito sa sarong counselor. Kaya lang dahil na ito dahil na, pag tultol ka talaga, dahil ka na nakaka-re-elect. Pag tultol ka, pag hinigpitan mo, talagang may mga ordinansa kang pinasar. Tapos medyo mahigpit ka talaga. Tatig papautob mo so tama. Pag otro eleksyon ka, daog ka na. Abo man kang tao kan so tultol. Gusto kang tao, mga tarantado. Igwa nga na dyan na, pero ang beses na kapabalik-balik, marasa patatig buburuto man kan mga tao. Ang gusto ninda, so dahil man nagpiperform kan sa indang duty, dahil man kipagkaaram talaga. Pero nang gagana. Si Sen may diferensya tabi kan Ma'am Tuaso. Sus Maria, ay hinda. Kaya ngaya dahil nang gadminaos wag ang munisipyo dahil din sa araw ka. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga pasmado kaya ang pigbuburoto nindo. Mga pasmado. Ay, Diyos ko na sana. Dahil bali nga yata. At least nga, binuto nga ya ako. May sweldo lamang nga ako bulan-bulan. Arias bagang kang pigapot so makandidato. Nga ta nga yata makandidato ka. Maray na nga magkandidato ta. Imbis nga magturo tambay ako, at least duman nga ako matambay sa sanggunian, may sweldo lamang. No. Makandidato na sa nangaya ko. Makandidato na sa nangaya ko. Tamaray ngayon tambay ngayon, pero may sweldo. Iyo man ang iburuto kan mga tao. Ay, ano daw sa nagibuhon tadig di tabi Ma'am Tuaso? Maray ka ni magmiyaw. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ay, tanang nga kung iuragan ka. Alas 8:44 tabi mga tugang mga kabayan. May naipit pa kitang commercial. Mabalik po kita sa madali sa nini. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibun para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana,
Noel Rosal sana pagbangon kan albay sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. 48 minutos tabi 48 minutes. Lipas po ang 8 o'clock in the morning. Oras pong yan, hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi dorm, boarding house, dyan na po kamo. MBY Dormitory na po kamo ha. Safe na safe po kamo dyan. Siyempre, ang oras na yan daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kang probinsya ni Nalbay. Kay City Councilor Riner Bursican Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo. Siyempre sa Capos Bilo Lotto Outlet. Thank you. Balik po kita mga tugang, ako mapogirarian sa indong lingkod Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyan pongal daw kita nin Martes ano pet sa 24 na kita kan September taon 2024. Sundo po kita alas 9 mga tugang mga kabayan. May klase po kamo ngunyan Mama Tuason ayo. So periodical test scheduled po 24 and 25. So ngunyan dyan sa Balsa o kaya sa Malinaw National High School. Good morning man kay Ma'am Edna Barquilla. Good luck mga chikiting Sus Maria Joseph Tabi Chanor. Pagpa-aradal sa mga aki iba man ang tigdodoredot sa cellphone. Iba na talaga tabi ngunyan na chatita versus ang mga aki adi. Tatati pagpapareview bako man so libro ang kapot cellphone. Nag-aaraga ki kape pirindot. Grabe. O ni tabi mga tugang mga misis ng tahanan garimakulog na naman kay ni kababadjit ang mga magurang. Ang satuyang pambansang ulam na bunay
Bata gura no nangon yan. Ang pinakabarato ngon yan na bunay, 8 pesos. Sa diyuton. 8 pesos. Ang sabi digdi, posible pa databing magpadagos ang paglangkaw kang presyo kang bunay. Ta dakol ang makaipungon niya na Christmas season. Yugunindo yan. Di, paka umabot na 10 pesos ang bunay, so pinakasadit, 10 pesos na. Tang pinakasadit mo niyan, 8 o kaya 8.50. Oh, sa diyuton garin na da supugo. Yugo-yugon mo 8 pesos. Bata kita, maski ordinaryong tao, iyo yan. Maski magsorbet ka sa sarong-harong, maski sumain ka, day nawawaran kibunay. Ako nga ni, pag day talaga, madali palutuon. Batihon mo sana, pwede ka na may isira ka na. Kundi 8 pesos ko niya, sa diyutunon na sana. Yun na yan. Posible databing maglangkaw pata, mas dakol ang demand kaya pag Pasko na. Bata, so paborito kong litchi plan. Iyo bagay niyan mayor na ingredients sa pag-ibog ki litchi plan. Bata, maluya ako sa litchi plan. Maluya ako sa litchi plan tabi. Ma'am Tuason, maluya ako sa litchi plan. Reguluan mo ki mga 5, tukaw-tukawan ko siya na, rimati ako. No. Regaluan mo ko kayang ki mga 5 so, apod ka? Planera yan? Planera ba nga apod ka? So, pig-uhurman baga kan lichiplan. Mga 5 ka yan. Sarong turukawan ko, ubusan sa ko. Bako man ako diabetic. Bawal ang sa mga diabetic, pero ako dai. Bako man ako diabetic. Kaya, pwede ka mo magregalo sa kuyang litchi plan. Tay bali dahil ng mga suro salad-salad nan. Sa mga handaan, iyo mantig hanap ko. Malingangon yan. Maluyan ako magkakanki karne. Gabos na. Gulay na sana ako ngunyan. Bibawian ko duman sa litchi plan. Kaya lang, so, may nakaon akong litchi plan ka na kaaging simana. Sus Maria Josep. So, litchi plan, gari na baga so, pakaluto, gari na baga so, ano ito? So, tinapay bagang banana cake. Ano yan ko ini? Litchi plan baga ngayon, sir. Litchi plan na matagas. Banana cake baga kaya ko ini. Ayo talaga. Ara mo, ang mga aki nga ni tarataw na so, mga chikiting ko tarataw na sinda magruluto Bunay, basta bunay. Tarataw na sinda. Kaya kung aboninda kang isira, makuha sinda ki bunay, sinda na misman maluto. O yan ang pambansang ulam talaga. Maski mayaman, maski pobre, bunay. Kaya lang malangkaw pa daa. Pira pambulan, Oktubre, Nobyembre, Desyembre. Sus Maria, baga pag Desyembre, tabi, Ma'am Tuason, pag Desyembre, ang bunay kay na, 20 pesos na. Maray pa ngaya subunay ta, sige ngaya ang langkaw. Uyan niya ang bunay mo ngaya dahil ang kamugtaga. Nag-iwal sumag-agaw. Ma'am Tuaso, nag-iwal sumag-agaw. Sabi ka nga na babae, maray pa ngaya o so, bunay ngaya dyan sa tindahan ta. Sige nga ang langkaw ngaya kang presyo. Uy, nga bunay mo nga dahil yung kamugtakaan. Hiling mo na yan. Ay, napahit iyan. 5 minutos na sana.
Si Saiso nagpanaraga sa indaw. Nagrulunad ka mo sa train. Maurag so train. Nakulaon na tabang so biyahe kang PNR, ining Philippine National Railways, mga tugang na. So biyahe bagang Legazpi Tunaga. Nakulaon tabang kang train. Tas so nagpasiriring duman sa Naga. Nagrulunad sa train. Kaya maurag so serbisyo kang PNR. Uminabot sa sobra sa 40,000 na pasahero. Na serbisyuhan kang PNR. Punsa na ini kang September 13 to September 22. So kasagsagan tabi kang Peña Francia Festival. O dyan po sa siyudad kang Naga. Diba? So iba talaga. Nagrulunad sa 30, mas madali. Ang train baga shortcut. Naagi sa mga kabasan. Magayon so dahil pa naka-experience siya paglunad sa train, di naka-experience siya. So dakula tabi so naging serbisyo kang PNR durante po kay tong kasagsagan po kang Peña Francia Festival dyan sa Naga City ngunya na taon 2024. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangang lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Oy, mga tugang 2 minutos sa sanatabi bago mag-alas 8 ay alas 9. Alam mo pa rin So, digdita naman po muna para mientras natatapuso na sa tuyang programa ngunyang pong Martes. na pag-ibig Petsa 24 kita kan September taon 2024. kahit wala ka na Sa pangaran po yan kang samuyang station manager si Maestro Nila Tuon. ako. Kasabay tabi dyan ang mga katuwang ta sa programa kay Madam Eileen, kang MBY Dormitory, kay Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, ng Pasko City Councilor Riner Bursik Antabaco, si Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Sa Kapos Bilo Lotto Outlet, salamat tabi. Thank you. hanggang Sa pangaran po ni Dogabos, mga parantabay niya to paki-share na lang kan sa tuyang programa nga ni pong mahiling man kang iba. No? So paaram na po muna sa indong lingkod. isan pa Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ay makapiling ang sa indong servidora sin Tagariparo. Saaga naman kita magaribanan 7 to 9. ang Pasko. Pwede po yan sa tuyang programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo, arigato, ringat po kita, baba. Hanap-hanap pag-ibig mo kahit wala ka na Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. makasama ka sa araw ng Pasko. Serbisyo asin reparo. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang.
Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano.